ang wala sabon. Karong nagluto pa ha kanang lami kay freeze na freeze. Oh, sige. Atay. Asin. Parat ang unod niya, matagag asin. Asawa gigay ka. Hindi paabot ng gudog maluto man. Basta parat lagi ah. Pakaon na Asan? nakamutan. Bitsin. Talagang Pamutang asin. Parat na nandaan. Parat. Ignoranti ko na. Ah, sabi, sama sila kung luto kay parat giusban kung luto gibutangan og patis ug asin. Ha? Reklamo kay siya parat kuno yan. Ang gibutangan og patis, gibutangan pag asin. Usa na parat nagsamot. Oh, tanawa usa na magutuka. Butangan pag patis, butangan pag asin. Kaya magtubig balik. Yes. Awan